ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Tayamba ndi kufotokoza za aqida chifukwa chonena kuti al-islamu aqida au ad-dinu aqida. Chisilamu ichi kapena chipembedzo ichi chagona pa aqida. Tanbathiqu minha sharia, ndipo kuchokera mu aqida imeneyi ndi mmene mumatuluka ntchito zomwe anthu amagwira. Wala yaqbalu Allahu min qaumin shari'atahum illa idha sahhat aqidatuhum, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala samalandira ntchito za anthu mpakana aqida yayo itakhala yolongosoka. Kusonyeza kuti ngati munthu ali ndi aqida yosalongosoka, iyeyo olatagwira ntchito yabwino cha mtundu wanji, Allah sangalandire. Chitsanzo, tili ndi anthu amene amagwira ntchito zabwino monga ngati kuthandiza osauka, kuthandiza ana amasiye, kuthandiza akazi amene amuna awo adamwalira, koma anthu amenewa zoti Allah subhanahu wa ta'ala alipo samakhulupirira. Kusonyeza kuti ndi anthu amene akanira kuti Allah subhanahu wa ta'ala alipo. Kapena pali anthu ena amene amagwira ntchito zabwino, kuthandiza anthu amene alovutika, koma zoti kuli tsiku la chiweruzo iwo wasakhulupirira. Kapena ena alipo mgulu la anthu amene sachita chiwerewere, komanso samachita ntchito zonse zimene ife tingaziganizirezo zomwe zili zonyasa, koma anthu amenewa amanyasidwa ndi uthenga wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kapena amanyasidwa ndi Jibrilu alayhi salam. Kapena amanyasidwa ndi malamulo amene Allah subhanahu wa ta'ala wapereka, iwo ndikumanyazidwa. Anthu amenewotu palibe chimene akupeza, ndipo pa tsiku la chiweruzo sadzapeza kena kalikonse. Kusonyeza kuti aqida iyi ndi yomwe yamanga chilichonse chimene munthu angachite kumbali ya a'mal. Titenge nyumba tikamayamba kuimanga timayamba ndi foundation. Ngati foundation ili yolimba, ndi kuti chilichonse chimene chikumangidwa pamwamba pa foundation iyo nachonso chimakhala chotani? Chimakhala cholimba. Koma ngati foundation ili yosalimba, ndi kuti sipakhala nthawi muona kuti nyumba imeneyo yayamba ming'alu kuntundako, kusonyeza kuti pansipa sipadayende bwino. Ndiye tikabwera mu chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tipeza kuti iyeyu amakhazikikanso kwambiri powaphunzitsa maswahaba nkhani yokhudza aqida. Tikaona mukufotokoza kwake Jundub ibn Abdullahi, iyeyu akunena kuti kunna ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam, ife tidali limodzi ndi mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye, wa nahnu fitiyanun hazawira, ndipo tidali mu nthawi imeneyo anyamata angwiro, anyamata achisodzera ochangamuka pa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'allamna al-iman, choncho tidaphunzira kuchokera kwa mtumikiyo nkhani zokhudza chikhulupiriro, qabila an nata'allama al-Qur'an, tisanaphunzire zokhudza Qur'an. Thumma kenako ta'allamna al-Qur'an, tidaphunzira tsopano Qur'an, fazdadna bihi imana, ndiye Qur'an imeneyi idatiwonjezera tsopano chikhulupiriro chathu chicha. Kusonyeza kuti Qur'ani malo amene imakhazikika kwambiri ndi amene ali omangidwa ndi concrete, amene amangidwa ndi miyala yakwale, simenti kuthirapo. Pamenepo Qur'ani ikhazikika ndithu. Kusonyeza kuti munthu ameneyu ali ndi aqida imene ili yolondola. Koma pamene pali mchenga, Qur'ani timakokoloka. Ndi chifukwa chake mupeza kuti mu nthawi yathu ino pali anthu amene amatchuka ndi dzina loti ndi mahufadh,
adaloweza Qur'ani, koma mukawayang'anitsitsa mupeza kuti ntchito zawo ndi zosemphana ndi mmene Qur'aniyo ikufotokozera. Munthuyo mumpeza kuti ndi hafidh koma akuchita zina. Mumpeza munthuyo akuti adaloweza Qur'ani koma akuchita bid'a, akupanga shiriki, akukhulupirira mu zinthu zimene sakuyenera kuti akhulupirire. Chifukwa chani? Iyeyo wangonyamula Qur'aniyo koma yamukulira chifukwa aqida ya iyeyo ndiyo salimba. Choncho tikuphunzira nkhani imene ya aqida ndicho linga chonena kuti aliyense akhale ndi chiyambi chabwino, chifukwa zikadatheka kuti ifeyo tiyambe ndi kufotokoza nkhani ya fiqhi, zikadatheka kuti tiyambe kufotokoza nkhani ya tafsir, kapena kuyamba kufotokoza kumene nkhani ya ahadith, koma sitidayambe ndi zimenezo chifukwa aqida ndiye ndi aslu, ndi tsinde, ndiye ndi phata la Chisilamu. Ndiye munthu angapeze bwanji maphunziro olondola ku nkhani ya aqida? Tisanafike ku gawo limeneli, tiwaone maswahaba radiyallahu anhum. Iwowa aqida yawo idali yofanana, sadali osiyana ku nkhani ya aqida. Mukafufuza maswahaba onse, mukawafufuze bwinobwino, mwapeza kuti aqida ya iwo idali imodzi. Ngati amasemphana nkhani yokudza fiqhi. Ngati amasemphana mukamvetsetsedwe ka zinthu zina kumbali ya malamulo. Koma tikabwera ku nkhani ya chikhulupiriro, onse adali pamodzi. Kusonyeza kuti ngati asilamu akufuna kuti agwirizane, ayendere limodzi, akhale okondana, akhale anthu ochita zinthu limodzi, aqida ya iwo ikhalenso yofanana. Sizingatheke anthu kuyendera limodzi amene aqida yawo ili yosiyana, sizingatheke. Famupeza kuti ena azinena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amapezeka pena paliponse, ndiye chikhulupiriro chawo ndi choti Allah amapezeka pena paliponse. Ena azinena kuti yayi, Allah subhanahu wa ta'ala wadzifotokoza kuti iyeyo ali pamwamba pa china chilichonse, fawqa sab'a samawati, ali pamwamba pa mitambo 7. Ndipo mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallama adatsindikanso kuti Allah yo ali pamwamba pa mitambo 7, ali pamwamba pa china chilichonse. Pamene padu anthu awiri wasayendera limodzi. Olo zingatani zikabwera nkhani zofuna kuthandiza asilamu, anthu amene wasayenda limodzi. Zikakhala nkhani yofuna kuphunzitsa anthu amene wasayendera limodzi. Chifukwa chani? Asemphana ku nkhani ya foundation. Ndiye mu lesoni yomwe ikubwerayi, insha Allah tifotokoza tsopano momwe munthu angasakire maphunziro amenewa a aqida, amene ali maphunziro ofunikira ndi mtima ndithu umenewu wa chikhulupiriro cha munthu. Ndiye tiyeni tikumanenso mu lesoni imeneyi. Ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.